Alinya ama kalya-kalya ngini yawantjakan. Wangangu Curry. Ama tjalupunda kilyarwudu agni banganja jangunchu. Ama aban ngurajikina waranjiki mai kabi wangariki. Wangangoku. Agni banganja julukku jinakunda bottle shop alaparachul mambalbari chatukan wangangu. Wangare paraku putumari agni kadungunyuku. Agni kadungunyu chamma nyanchan alaparama rara aban. Wangangu kari streetchi. Kijingina makandukan jarban kabu jalkingini da doangini ingal kinchikil. Ama kattingini chuppanda killijindakan. Kabi wangkana ama kekkumuru Kabi kijingini ama walbu alaparawaraku toa abunamaru. Please. Is all right? We got a domestic violence at National Prison. Night patrol shinadul dani nyanchan walmujikina ilibata chul wangan wadilikichi. Kilibat sangini achul kalja panda kiriji. Amma pangal ngamburu paranjiki domestic violence order. Pangal DVO. Amma DVO ngini court order kai. Alapa jalki wangan mukkuku ala alaka karinki paraginyi winning alinya order cha. Ajuluku kilibata wangan kiriji kingini. Amma aku wangu buru kabi kilikachi. Alapara amma kunda DVO jalki kunu launuku walbunju kachi. Alinya DVO ngini alapara ngunuku jalki kunda. Kilibata kabi court ngara kilikachi. Alinya DVO karingkai kilibata ngara. Alapara jalki wangan kabi jalki ngunda. Aitinya family malungu kabi karing kachi aitinya alapara chul yandichi babuluchu nguna. Alinya DVO paninya nyangil nyangil ngunda aku alapara jalki wangan alinya karing kachi. Wara kara kara abijiki kabi wangijiki. Alinya karinchi alapara onu jalki kunda. Wara angu abi kara kara wangijiki kabi apar kulpanani malungu kuna. Wara abijiki kara kara kabi ngunu antinya ngorajichi. Alapara wiranda achul alinya karin antapara ma. Wek kabe ngonda. Walbunjuku kabe gilli gilli munchuku. Ala nyakaren ala para chulwiranda ngini. Munyur munyur walbu mukku gilli gilli jeri. Munyur walbunjuku ala nyakaren kare mukku ala para achulwiranda ngini. Kulan jiki kabe chalatare ngara maranjiki. Gilli gilli jintiki ala kakarin ala para achulwiranda. Paninya bulungunda, panaputta kabe panaputta, kuchara kanda. Kalala para bika bika jangangini, alinya divya wangan kala kala cha yamambala juni konul kabe nyai bika bika ngini. Kiri jichingini turu branchan kili pataka. Amma kuchara kabe yandi kikan, aku agini kala kala kili kili jini, kabe wara wadanda wangangu kari. Kiri jingini amma ingal kinda aku katiki ngini. Kala abatal wangan wara manyai abijiki jail kena. Amma giri jingini ingal jinda agini malung kachi. Ajul ke kili jin kun ala para ma kili kili munda. Achul kili bata wangan achul nyai kala kala ngini ala para ma kili kili jinda kala aunu kiri jichi ngini wincha wiran ngara. Kala ala nyala para achul wiranda kili kachi ajul kupari DVO ngan kanya ngarakan. Para kiri ji panggal wa ngamburapu. Achul kili bata wangan ajul kunyu ngan kanya kan DVO. Kala kala ngini ama aunu wilu wangan. Ala para wara ajunu nyai agini biga bika children. Kili bata chen ajulu kunyu full no contact order kan. Ala para makala kala ngini watti watti ngono. Kabinyini agini kadungu nyuma atita para ama ngunda ngini. Nganta case kala wara para kala kala ngini ajuni pika pika kili kili chinti mana kili pata chajo laka nyuyu TV yo nyanchi ki pika pika kan. Amma kati jingini ajuni atita kan kaljapan nga pangkal malanggu nyanyi ajuni kono lagi ni pika pika atita chattu pabulu kana. Pabulu agini malanggu karanjul. Akilala para chulkuina police station chi 4 hours ka. Kilibata chajul kunyu TV agan kala kala kangini kabe achul kulbanda ngorajikina. Ajul kuwangan kala kala kabe nyangira wangan TV au. Kabe wangan aku ngan kanyaka straight away. Kalala para ni mukamuru kabe wara pinangkal angajunu para kaji wangeji ki interpreter kan. Kili patacha ajula ko kaji para pinangkal lapar wangaja para para ama agini apar wangan ama abijira police station kena. Ala para ama help muru angu kabe kili pata wangeji ki mapu. Kili pata wangan ajulu ku kala kala ka. Ala para wara ama ngekari alinya ora churkul achul parkamare kabe ama abi jail kena. Kili pata chajulu ku new pipa nyai langi pinanjiki alinya DVO court kena. Kala ala para ngi konta DVO angini kena bina para ngunu ku legal advice ngan kanya. Kabe court kena nyangi angi wailan pi DVO ka. Wala banggal wailan pi chiki kabe nyangi angi wangi alinya ora para wangan. Kala alinya DVO buru amma kala kala wara ku abi kara kara. Paburikana kabi atita para amagiri ngundangini. Alinyala para wangan amakati warabi nyanchiki aginyi pika pikaka ala para chul mapunyinda aginyi kadungunyu jangongeni. Kirichichi aunu chaki kunda alinya ora katikachi amapanaku abakun pabulikana kabi kiligili kundan. Aku kirichiki wara amabili ajuni pika pikaka ngini. Nyanchiki ajuni ninyi kambaju kabi kanandi walpunchikina. Ama kaljakadacha ajunu kalja panchiki helpka. Ala para ajunu nyanchiki aginyi pika pika ngini. Kala watti watti aginyi karungunyungara. Ala para giriji wangan kilapataka watilikichi. Achul abijangan kanya. Kabi parkamanda. Achul kaljakala ngini. Ala para warama ngikani kabe amma winpinyi alinya DBO. Pika pika ngini achul ngambo yo nyanchiki ajuni nginyi kambaju. Ama karu nginyi ngini wangan ana juni cukul. Kabulago wangan kadu nginyi kungini. Kalala para ngi kunda. DBO kiri jama waragu abijiki katiki ngini kara kara. Kabulago wangan ana juni cukul pika pika ngini anginyi kala kala kana nyanchiki ngini. Kala ala paranga ku DBO jalki kunda atita kachi warangi nyangirgan nyongonajiri alinya ora kangini. Kala ala parama achul purur bare kot kena ala para ampul pangkal ngampur ngini. Ama kalya kalya ngini aku wangkana kinyi panganjaka. Ama ngambur nyanchiki aginyi pika pika. Kala ama wincha jiri wanga ngongara kabi wincha ni raunu kilimanakan. Wangkana ku parinjiki atita karinkan. Nyangirangi mumunju jirikan. Kala ala parangi wangongo jala bunchikari kilikari warangonu jurkul niri kinanga. Alinya mangunda alcohol rehab programs kabi anger management courses. Ala paranga junu nyai yattu kati ala kanangini. Alkunu bili nini mapujukan. Kala ala para wara lawyer nyinda antinya ala parangi nyinda legal service chagrun ko kaji nyil meeting ki lawyer janguchu nyailaka amma court ngini tanchi. Amma lawyer ngini wara amma nyangiri jiri ago kadungunyuku kala ala para amma ngamburu mukku ago kadungunyu chuturu bari lawyer ka amma alinya apar konul wara junu turu bari chadugu ngini. He won't tell him to. I'm a lawyer wanganaku angi konula DVL kiliberta mana. Achul giriji giriji ka biga bika ala prajul ingal jenta. Achul kaljapan ngara lawyer parinjiki DVO. Aku wangan lawyer ngini alinya chatu chatu ngunda oras ngini ala parangu pili munkun mukku. Ama kadungunyu wangan ama aginyi kalya kalya winchachin kun wangangungara kabe ama aunu pili niri kilikachigan. Ama giriji ngamburu aku kadigi ala parajunu nyanchigi aginyi pika pika. Kala wara ama abijira para ama talubunda wangangungini. Ama lawyer wangan court kina ama chalki nyirinda orangini kadigi ala para wara aku kara kara abi kirijiki kabe pika pika ka para ama jalubunda wangangungini. Amma kadung ni chikalja panda lawyer abiji ki court kena kabi wangiji ki DVO ki achul purur bai. Lawyer nyungunanga Central Australian Aboriginal Family Legal Unit CAFLU ngara aban kila putaka wangiji ki nyai ngara ora achul purur bai. Maunungini kila patacha chul branch and proof churkul ala para kiri ngini nyenda wincha kabi mukku purur bainji ki. Purur bainji ki DVO achul nyiril akil court kana ala para achul abijira town kana. Kala ala para ngi konda DVO angi kina bena angi para legal help kan. Nyangira mawangan. Kala ala para wa lawyer nyenda antinya ala para angi nyenda legal service ajulun ku kaji nyiril meeting ki lawyer janguchu. Amma kala kala chachokonda copy DVO karigan mapu. Lawyer wanganali nyamma palka order kabi nyangira achul wangi court kenangini wara pangal panandangono. Lawyer go wangan kaya kaya ka amma chugurujin kan order ka kabi pangal purur bainji ki court kena. Chattingini bani nyagu kaya kaya ka. Pangalala parama wail wan pi order ka kala warama wangi warani wangu wangi jinkun. Makala kala wangan warani chalaburu kan wangangu. Ngamburama order ka ala parajun kuru nyai kan bik agenyi. Kadungu kabi pika pika mapu. Anti nyabul nginyi lawyer cha aul kala kala kabi kadungu nyichu. Nyiril court kana DVO bur branji kigan. Akil kilipata cha wail wan pi. Ala parachul court kana bur bray. Alinya DVO abulu kiriji kikabi kadiki. Nyinchiki mapukan. Kala ama kalya kalya ngini. Wati wati aginyi kadungu nyuku. Kabi pika pika nga. Ala parama jalo bunda wangongu. Kala ama kalya kalya ngini ababi prada kanagan. Argundu kuturu bai chatu kan chatu apar chatu kiriji kai. Kirija binyi women shelter kana alapara ginyi kala kala aku kula ena pika pika ka kabi ama kiriji walbunjina. Kiriji ngina ma ingal jinda abiji kingura jikina. Kalama kiriji ngini wi luangka naunu. Walbujukachi achul women shelter workers chukonda kiriji ngini ka flu kuna bainji ki advice lawyer ngara. Kiriji kiriji wara achul chena konda akilaka ala para achul pululo walbunjal kikan. Para achul abana hospital kana ala para achul jani chalki. Njinda lojang chu. Kiriji farangamburi jiri parin jikki beli tiki ngan kanya. Kabe amma nyini malungu jangu kala kilimana. Kiriji shaunu paranga divya amma kilibatamana. Amma kiriji paranga mumunjinin tiki nyungunanga. Aboriginal Lake Light, Carlos. Northern Territory, 8 Lake Light, Kaflu, Gabi Women Shelter. Kalagu wanganga lawyer couple. Lawyer Chagu Pakil application DVO. Court ka alaparama Abijira Tennant Creek kana akil. Alapa giri jamangamburu DVO Barinji Kingan Kanyaka. Kaljabanda Junakila Bata temporary Balka order ka akil court day. Anga juna kaljaba lawyer yang china order angu wira mumun jungara. Kiri jama ngamburu nyin chiki kalya kalya changakan. Kala ma kalya kalya nyin ngaya wati wati ala para machalu punta wongong. Lawyer ko wanga nalinya contact order ama wati wati niri kalya kalya ngini. Wara ko abi kara kara kiri jiki ala para machalu punta. Kabi wal bunju mana kele mana. Ala para ma application nyiril kan. Kila pata janyan chan kaya kaya nyuchan aku beba. Ala para wangkan nyaila mabi. Kot kena akil. Ama kala kala changini nyai loya ngarunyur kot kangini. Nyangira titagu mukku wangkijiki. Ama loya ku wangkat ala farajula kal ora kan nyiril kala kala kangini. Ama nyai aginyi kadungunya kabibika bika. Kala warako ala farama chalubunda wangongongini. Ala para chulo kan nyiril ama winchajiri kiliki kabe walbun chikachi aginyi kadungunya kabibika bika. Kala ala para winpil alinya orangini ama abijail kena. Ama bili pani nyaku kala kala kangini. Pinanjiki nyaigi alinya paper application ngini. Bili yaku kala kala ka abijiki court kena. Ala para junu turu bari aginyi apa. Kala wara para ma aban court kena. Court aku nyu ora. Ala para wara ma abinyapu. Para ma kunyu change ngini. Amalinya kala kala pinna ala para ma manu kili kili cinta. Para ma chala benda wangong ngini. Kabe ama wailan pi ora ka. Katichi au ne winchani kan wangong ngara. Awal kala kala kabe kadungu nyu lalke abi. Court kena abal ngenyik lawyers tango kabe interpreter jang. Awal jani lawyers kaji wangan magistrate kikan. Awal lalinya kala kala kabe kadungu nyu wailan pi order ka 12 months. Akil pinan jikari ama magistrate tingin nyenda order kan kabe nyu paper copy order kan kala kala ka kabe kadungu nyuku. Akil court kaingini lawyer go wangan kaya kaya ka alinya ora ngin 12 months ka kabe amma mumunjunga nilkare nyangi ora chawangan. Ala para makatingi mukanyan muru alcohol program product kana ala para onu bili ninda kabe amma aginyi karungunyi nyai purur barinji kinagan. Alitani wanga ngara bilingi lawyer ka kabe awul binabi court kana ala para ma alinya TV ya mukunya jirigan.